record. Les marchés mondiaux des matières premières alimentaires vont connaître une flambée de prix importante durant l'année de 2021 parce que la demande, elle est beaucoup plus importante que l'offre. ما حبوش يسمعونا النظام الجزائري ودار على راسه. باش نقولوا على المشكل تاع الزيت يا ناس، الناس راهم يقولوا لكم، راهم يهضروا على les complots, les extraterrestres ويسبوا في les généraux. C'est un problème purement économique. واش هو ال problème تاع الزيت؟ Alors باش تفهموا يا جماعه باللي الزيت هذه حنايا que nous fabriquons, la matière première تاعها وشنو هي؟ حنا nous avons deux types d'huile principalement consommée en Algérie. عندنا de l'huile qui est fabriquée à partir du soja وعندنا de l'huile qui est fabriquée à partir du tournesol. كي le tournesol كي le soja, il est importé. يعني nous ne cultivons pas ni le soja ni le tournesol. Dans ces conditions, nous dépendons des marchés mondiaux. Parce que toi, tu importes. حنا كي طيحنا قيمة الدينار، والدينار il a reculé de plus de 30% depuis 2019، راه بين 33 35%. En 2020, il a reculé de plus de 20% face à l'euro. Il a reculé de plus de 10% face au dollar. حنا la matière première, le soja, le tournesol, on l'achète où? Auprès des pays de l'Amérique latine comme le Brésil ou l'Argentine, ولا auprès de l'Europe. L'Europe occidentale comme la France ou la Hollande, etc., les grands pays agricoles européens. Ou on achète en euros ou on achète en dollars, la matière première. والدينار طاح. كي قيمة الدينار يطيح، la matière première تولي غالية. وكي la matière première تولي غالية، le produit fini يولي غالي. C'est une هذه équation économique. ما فيها généraux، ما فيها islamiste، ما فيها laïque، ما فيها communiste. C'est une équation économique rationnelle. نعاودو باش ندير باش نبسطو لكم الامور. Donc حنا في الجزائر عندنا deux principales huiles, soja و tournesol. حنا في janvier 2011, il y avait des émeutes. شفيتو عليهم les émeutes تاع janvier 2011 اللي ماتوا فيهم pratiquement 8 morts، الله يرحمهم ويوسع عليهم بالخير، et 800 blessés. Pendant 2 3 jours, il y avait des émeutes à travers tout le pays. هذاك الوقت الحكومه الجزائريه باش تحبس les émeutes دارت un dispositif pour que les prix du sucre et de l'huile ما يطيروش. هذاك الوقت البيدون تاع الزيت لحق 900، لحق 90000 ل 100000، وال prix تاع السكر ثاني طلع. ما عليناش، نقعدوا في الزيت، خلينا من السكر. داروا un dispositif هذاك الوقت، خرجوه في fin mars في Journal officiel, fin mars 2000 2011, le Journal officiel numéro 15 que vous pouvez toujours retrouver. داروا ce qu'on appelle des prix plafonnés. يعني ils ont fait un décret exécutif qui plafonne ce qu'on appelle les marges bénéficiaires du sucre et des huiles alimentaires. واش داروا؟ L'huile à partir qui est fabriquée à partir du soja. وحنايا nous sommes consommateurs de l'Algérie. En Afrique, nous sommes les deuxièmes pays consommateurs de l'huile à base de soja après l'Égypte. Nous sommes le deuxième importateur donc du soja après l'Égypte à l'échelle africaine. Donc nous la question du soja. نروحوا étape par étape يا ناس باش تفهموا مليح. Je parle en français et en arabe يا جماعة pour que tout le monde puisse comprendre. Les francophones et les arabophones et les algérophones, parce que la langue algérienne existe. Donc, le décret exécutif واش يقول لك؟ يقول لك le décret exécutif باللي البيدون تاع 5 لترات تاع l'huile à base de soja ne doit pas dépasser 600 dinars. Et le bidon de 1 litre ne doit pas dépasser les 125 dinars. Et le bidon de 2 litres ne doit pas dépasser 250 dinars. 60000 البيدون تاع 5 لترات، 25000 البيدون تاع 2 لترات، و 125000 البيدون تاع لتر. هذا c'est un décret exécutif, c'est la loi اللي خرجت في 2011، وما زالت l'Algérie تمشي بال prix plafonné, avec ces plafonnements du prix depuis 2011. La différence بين le véritable coût، انت كي تبيع بيدون 60000، هو قيمته الحقيقيه ما راهيش 60000، mais la différence بين son véritable prix، يعني le prix du revient, le prix de sa fabrication selon le prix de la matière première, l'usine, l'embouteillage, etc., et le 60000، يعني le prix plafonné par l'État, il est remboursé par l'État. Le remboursement هذا, il y a un fonds spécial qui est géré par l'État algérien. وهذا le fonds spécial nous a déjà coûté، يعني la question de l'huile برك, pratiquement 12 milliards de dinars entre 2011 et 2017 pour subventionner les prix de l'huile alimentaire et du sucre blanc, parce que même le sucre, il est subventionné. 12 milliards de dinars, ça fait l'équivalent de pratiquement entre 76 et 80 millions d'euros. هادو كاع هذه غير يعني بين 2011 et 2017. ما عندناش les chiffres تاع 2018, 2019, 2020، يعني les derniers chiffres officiels que nous avons pu confirmer et récupérer بين 2011 et 2017. Donc il y a un fonds spécial هكذا. qui est dirigée d'ailleurs par la Direction générale de la régulation et d'organisation des activités auprès du ministère du Commerce. C'est des dotations budgétaires qui sont pratiquement qui gèrent هذا le fonds et qui gèrent les subventions et qui donnent des subventions aux principaux fabricants des huiles alimentaires ولا du sucre en Algérie. هذا هو le dispositif اللي رانا نمشوا به في l'Algérie depuis pratiquement 2000, 2011. Depuis janvier 2011 et le plafonnement, le décret يعني qui gère, le décret exécutif qui encadre هذا le dispositif du soutien des prix de l'huile et du sucre خرج في le journal officiel تاع mars 2011. المشكل maintenant وين راه؟ المشكل c'est que l'Algérie de 2011 و l'Algérie تاع 2020, elle est totalement différente. الدينار كيفاش كان في 2011 وكيفاش راهو في 2020, totalement différente. Le marché mondial تاع 2011 et le marché mondial de 2020 et 2021, elle est totalement différente. حنايا اليوم واش صرا؟ علاش الزيت هادي صرا فيها problème؟ D'abord لازم تعرفوا que nous avons un problème au niveau de la fabrication de l'huile. هذه تعرفوها مليح. 80 حنا عندنا exactement pratiquement 4 groupes, même pas 4 groupes اللي يخدموا l'huile. عندنا Cevital, عندنا عافيه, عندنا صافيه. صافيه اللي كانت une entreprise publique وشروها les Kouninef 2006 2007 ولات une entreprise privée تبع les Kouninef. عافيه, c'est le fameux groupe saoudien qui s'est installé en Algérie. وعندنا le groupe Label. كاين ربعه برك. Déjà, ça, c'est pas normal. ولازم تعرفوا باللي y a un monopole en Algérie. Cevital de Rebrab dirige وحدها 75% de la production nationale des huiles. يعني 75% من الزيت اللي ياكلوها الجزائريين هي من عند groupe Cevital و80% من السكر اللي ياكلوا يخدموا به واللي ياكلوه يستهلكوه الجزائريين هو Cevital. 75% des huiles alimentaires, c'est Cevital. 80% du sucre consommé par les Algériens, c'est le groupe Cevital. Là, déjà, nous avons un monopole qui n'est pas normal. Je suis désolé pour les adorateurs de Rebrab, parce qu'aujourd'hui, critiquer Rebrab, c'est comme si critiquer Dieu chez certains Algériens. ما كاش دولة اللي تمد الواحد un seul groupe privé عنده 75% من la production de l'huile. هنا la loi du normalement القوانين التجاريه, les lois sur les commerces interdisent, à partir du moment où tu as un fabricant qui dépasse 50% de la taille d'un marché national, il a le monopole. Et les logiques de monopole sont interdites dans les pays. Il n'est pas normal qu'en Tunisie, on a 16 fabricants pratiquement de l'huile alimentaire ou les huiles végétales. Au Maroc, pratiquement presque 30, entre 28 et une trentaine, pratiquement entre 28, 26, jusqu'à une trentaine de fabricants d'huile végétale ou alimentaire. Et en Algérie, on n'a que 4 personnes, 4 groupes. Déjà ça, c'est pas normal. C'est pas normal. اليوم كي يقول لك Cevital كاينه l'huile. اعطيني ليك صح خويا دخل كاميرا داخل l'usine وريني les chiffres بلي صح راكم تخدموا الزيت parce que la matière première زادت. هو l'huile تاع Ilio qui est à base du soja, il est obligé يبيعها 60000 الدولة l'oblige. Les autres huiles كيما Fleuria يعني à base de tournesol ما يبيعهاش على حساب le prix qui est fixé par l'État.